И баркалла, иза жима хӀуманна тӀехь олуш ду хьуна. И ниӀмат мел жима далахь, уьш жима дац хьуна. Хьуна цхьадолу ниӀмат жима хета, хьайгахь даиман долур дела. Масала, миччахьа хенахь хьалагӀатта йиш ю хьан. Ткъа хьала ца гӀатталуш стаг ма ву. Хьала ца гӀатта, валлахь, хӀун дан валла хьо? Хьо цхьамма хьала айа везаш хилахь. Дала шен лаахь, хьо хьалагӀатта валара хьоьгара дӀадаккха там бу. ГӀенат хаа там бу хьо. Аьлча хӀун ду, и ниӀмат дац иза. Амма хьуна дага а ца догӀу цунах баркалла ала, хӀунда? Хьо марзвелла ву, 1 шарахь, 10 шарахь, 40 шарахь, хьайн луъучу хенахь хьала а гӀатта, хьайн луъучу охьа а хаьа, хьайн лаахь дӀа а товжа, хьайн луъу ваха а ван марзвелла ву хьо. Хьуна и даиман хила деза моьттуш ду. Я пӀелг сатто, я садаӀа. СадаӀар хала хӀума ду. Хийла нахе са ца даӀалуша, царна тӀе хӀумаш хӀиттадо. Цуьнга садаӀийта. Аьлча и садаӀа ницкъ безаш хӀума ду иза. ХӀунда са ца даьӀча стаг лийр ву, амма цуьнга садаӀа ца ло. ХӀунда оццул чӀогӀа гӀийла ву иза. Аьлча ниӀмат ду иза. Ахь цу хӀуманна баркалла олуш хила дезаш ду. Амма коьртаниг а дуьнен чохь баркалла аьлча, дуьнен чохь гӀуллакхаш дика хилийтархьама дац иза. Ахь дуьнен чохь ниӀматан баркалла олуш ду, эхарт дийнахь хьан гӀуллакхаш дика хилийта. Эхарт дийнахь долу ниӀмат дуй, и алсам хилийтархьама олуш ду ахь баркалла. Ахь дуьнен чу, масала, АллахӀан баркалла олу ниӀматан. Делахь хьуна цхьацца халонаш хила там бу, я дуккха халонаш хила там бу хьуна. Делахь уггар доккха ниӀмат а Дала луш долу иза ша вовзар ду. АллахӀ вовзар, и ду уггар доккха ниӀмат. Ширк довзар, и ду уггар доккха ниӀмат. Хьо ширках ларвалархьама, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь чӀагӀвархьама. Цундела пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, даиман баьхкинчу хенахь, уьш баьхкина бу АллахӀ цхьаъ вар довзуьйтуш. ХӀунда цул коьрта а, цул доккха а, цул оьшуш а ниӀмат доцу дела адаманна. ХӀунда и АллахӀ цхьаъ вар цуьнгахь далахьа, эцу ниӀматца эхарт дийнахь долу ниӀматаш хьахулуш ду цунна, доза а доцуш, даар тӀехь, малар тӀехь, хиш тӀехь, бахам тӀехь. Ялсаманехь долу и ниӀматаш муха ду хьуна аьлча, уьш даиман эвсаре долуш, цкъа а тишлуш доцуш, цкъа а къанлуш доцуш, цкъа а хено эшош доцуш. Уьш даиманна къегаш, даиманна къонлуш ду уьш, эвсаре волуш. Ялсамани чохь волу стаг а шен бахамах даиман алсаме волуш ву. Жоьжахати чохь волу стаг даиман шен Ӏазабах алсам валах терра. Аьлча и жоьжахатан Ӏазаб даиманна алсам долуш ду, и ялсаманехь долу ниӀмат даиман алсам долуш ду. Цундела и АллахӀ Дала уггар чӀогӀа хьайна делла долу ниӀмат, ша вовзар, цунна баркалла олу ахьа, эхарт дийнахь хьайна и ниӀмат а ялсаманан, и алсам хилийтархьама.